ini guys, di samping rumah. Lihat ke tanaman hiasnya tuh. Ini monstera ya guys, monstera, ada sirih gading, ada kilo melon ya guys, ada anggur, ada kelapa gading. Di depan itu guys, pohon murbei. Kalau itu ada menjain pakis menjangan ya guys. Nah guys, kehidupan di desa guys. Sangat tenang. Semakin deras guys hujannya.